Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti inta ibasa ken ikkanbiag, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Ma'am Priscilla Yuson dita Paniki Tarlac, ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, ni Ma'am Adela Vergara ken ni Ma'am Arlene Gutgut dita Hong Kong. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez dita Saudi Arabia, ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, kastamatan ka ni Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia, ni Ma'am Leonora Bautista dita Binalunan, Pangasinan. Makablaawan met ni Sir Ruben Dayog, ni Sir Abraham Agner, kastamatan ka ni Ma'am Florenda Gaspar. Makablaawan met ni Ma'am Nanette Hasmin, kastamatan ka ni Ma'am Analisa de la Peña. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Bueno papagayam, ti surat ngayon ta ikanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan, a Miller, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin makablaawan kayo man pay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Ilinged na kumalatan iti nagan nga Miller. Sapay kuma, tamapili yumat nga idrama toy padas ko. Padas may papanken ayat nga uray adon atawan ti naglabas kadyak topulos malipatan. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Agyamanak na sinong bata mo't lang ti ayat niya datdaton ko kin ka, Jenny. Napanagdagak namin ti kinapod ng mga gayat nila. Isa rumbang nalangarod ang magunod mo matten tinasamit nga wan. Itinabayagan nga idatdaton mo kanyak. Sapay ko mata din aktupal daangan. Namnamaam da ita, Jenny. Si kalang ti babaeng ayatek, aging gatong palbiyak ko. Si kati umuna, kan mauding ayat ko. Di kan tulumdang iti denak. Ikarik da ita kengga. Agyamanak Miller. Ikarik. Asikamat lang ti lalaki nga ayatek aging gatong palbiyak ko. Awan to ti makapagsina kadata. Saksi da iti lugar kadag iti sapataken karing karita. Ket sabay ko ma, dating to agbaliw da ita panagayat mo kanyak, Jenny. Awan to ti agbaliw, Miller. Sikatigamang ko. Kat ipatag ka aging gat maudi nga angas ko. Ikarik day takan ka. Sa dino manan tinaggapuam, Jenny. Papa, Nakisinlarak ka kadimanen, iti dayjay amamirmiraot. nabanugak papa. Kaya't kunti agi na na. Natangken na talaga ti ulom. Talaga ka di adinak ipangpangag, ha? Papa, ay ayatek ni Miller. Ha! Minamag a klase ti ayat na ita, Jenny. Anyang iti masakbayam to iti dayjay amamirmiraot lang.
Anya ngay ti ipakanantukin ka. Root! Papa, Sinam sa siya lalaki. No di mo kayat nga dadag sa mapasamak ka ng kuwana. Papa, agin inayat kami ka ni Miller. Pangaasim, tadi na kami kumamatlapdan nga ginayat. Iha, ang panunot ka man anay bag. Saan ang maibagay na niya ang Miller ken ka? Maglang tayo! Iso arong bang nalaang nga rod, abak lang met akas kada tayo, ti pakiasawam. San ket nga di may salaang ang mamirmiraot? Papa, Ulita ka, sinaam day jay a Miller, no di mo kayat nga dadak sa mapasama ken kuana. Ammom! Noon niya di kabailak nga ramidan. San kumaratang kentulong? Nawatam! Si kakadit ti ina ni Miller. ay uwan sir. No ti anak ko ti sapsapulan yaw awan ditaw Simrek ngamin iti pagadalan. Ay, anya ka diti masapul yaw sir. Ibagam iti mamirmiraot nga anak mo. Taataywan na ti anak ko. Ha? Saan ka mo siguro tulang? Tapno di mo mangigtimbaga. Ti kinunak, ibagam iti mamirmiraot nga anak mo. Tataywan na ti anak ko. Saan ang may bagay ti anak mo iti anak ko? Ngamin, mamirmiraot kayo lang. Nawatam. Ay, saan ko mabatakas ta ti panagsasauyo iti anak ko, sir? Pudno ang marigrigat kami laang. Awan dakas nga intensyon ti anak ko, iti anak yaw. Awanan talo pa sa o. Basta ibagam iti anak mo timbagak. Hindi mo kayat nga dadag sa mapasamakan ko na ibagam timbagak. Nalawag mat siguro ken kantay ta. Apay ka, Miller. Itay pa di ka makaid na. Sang kakitam ti cellphone mo. Sakit pumanag na ka dito'y salas. Diyak man na muna lang. Kasalamatan tanaganak. Dagasin na kumaita ni Jenny dito balay. Tarumwar kami. Ngam, aging gaita. Awan pa mo't lang awag kan text na. Sapay di na sungsung-batan na kita awag ko. Ay urayam laang Ang mga no pa umay day jayan. Sa bali tagparparik na kanyak nga. Ha? Mapanak sa langin ni Jebalayta. Ay, saan anak ko? Laglagi pam ti impang tatyama ni Jenny kan ka. Di ka kumayagar aramid iti mabalin na pa kay sagmakam. Nanang, amangan mo't naadakitin dakas na napasama kini Jenny. Ay, akalma ka kumalaang anak ko. Patsyak nga wandakas ang napasamak ka ni Jenny. Ang mga nuadalag sa bali apaka kumikuman na. Umawag tumatlaang dayjay. Oh, alam ba ito yung envelope, Jenny? Anya tilinaon da ito nga envelope, Papa? Ay, kita ba? Tap namaamuam. Ha? Passport kan plane ticket? Anya di kaya tasawan da ito, Papa? Mapansan ni Amerika, iha. Ijay mo nga ituloy di panagatar mo. Nasasayap na lang ijay. Tanalalaing dagiti manursuro. Sana bale, tadamit ijay na anting nga hilda. Kastamiten dagiti kasinsin mo. Papa? Di na kuman pagpungututan, Jenny. No kayat mo nasayat ka kanya. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Papa, amo yumat. Manipot pa idi. Tinumpal kon ti amin na kayat yu. Iya dayuyo kanyak ti lalaking ay ayatag. Awan ka din karbangak nga agayat, Papa. Saan na ka amabiyag iti ayat-ayat lang, Jenny? Tandaan ang data. O sarimot aday ta utag mo. Iti kasta. Ad-adang ag progreso ti biyag mo.
Mamin ano ka ding ibagakin ka nga awan na saya at masakbayam iti na ijaya tao. Musan kumanatangkan ti ulom? Diyak kumamat aramidan ti kastoy. Pakawanan nak, Miller. Nga, pagdantan ti relasyon ta. Saan yan eh? Pang-asim. Di na kumamat-trabakan iti kasta. Tsaka kayat nga dadakas ang mapasama kan ka. Iso ang masapol nga agtong palak iti kayat ni Papa. Amumat ana patig kaunay kanyak. Sikat ti amin ko. Sikat ti biyag ko. So pang-asim, di mo aramidan ti kastoy. Ay, ayatan ka matunay, Miller. Ang mumatay ta. No ni papanti parikot. Sige, may karigatak akasarita tama. Ilaban ko ti na ita, Jenny. Nakasagana dagiti papeles mingag pa Amerika. Kiti jayak matan nga agatal. Anya, no kasta, panawanak. Panagkunakat na saysayatan ti kastoy. Ngam ti pagaramidan na kay ti dakas ni Papa. Apok na niya ti kabailan ng aramidan. Nagsakit. Ngam nas ka nalipatan ako. Nalipatan ka matan, Miller. Nalapit na saan adata ti para iti tunggal maysa. Nagsakitan. Kasla matutog ti pusok, iti sakit na. Ngam, wala. Palupusan ka. Amo ka pala na mamin dahito sa mama. Kat masapol ngagtungpal ka. Gabi ka rin. Nga urayag ti panagsuplim, Jenny. Miller, Amom, to kasano, ti kinapatag mo kanyak. Yak lakit ti kabala na mapukaw kay di biyag ko. Iso pangasim. Ta di mo makswasin ti relasyon ta. Lumasapol nga ilimod ta ita, ma'am. Aramitan ta. Basta ikarim di pa nagsuplim, ha? Kiti karik mat. Ikarik di pa nanguray ko kan ka. Jenny. ay na, pagbitla talaga ti panawad saan ka ti anak kao. Wan nga ron, nana. Kasla kaano lang day di pirme arigrigat ta. Ita, may sakan nga tornay. Balaksin iti day ta, ada pa yun bukod mo ang negosyo. Narangaya, ti panagbiag ta anak kao. Panagkunak, panawin mo't siguro ang tapno, asikas wamatin ti bagay. At dahi ta kayo man, nana. Di mo't napagsasaritaan tayo dahi tabanag. Mapanan ti tawan, anak ko. Ken may sa, bakit akon? Asino tungay ti kadwa, min tunawahan akon? Nilaang Jenny ti umuna ken mauding ayat ko, nana. Aklunak ngaging gay ta. Or orahek pa ilang ti panagsublina. Anak ko, ang 20 na taon ti napalabas, manipod pimanaw na Jenny dito'y lugar tayaw. Di tayo paikit di amo, ano si bibiyag dapay? Awang mga rod kontak mo kenkwana. Anya nga iti amaw, ang mga no adakit din bukod na pamilya ija Amerika. Dak tulad tamapnak. Aging ga makapagsarita kami, nanang. Insan Jenny, sumurot kanto kanyak inton bigatwan?
Sa dino insan? Adda party apapanak. Sumurot ka, barang makitam tumatan ijay ti lalaki aparakin ka. Di mo ibaga nga aging gayta ket dadjay pay lang a Miller ti linaon ti puso kan panunot mo. Jak ilibak dayta insan. Amumad, saan ka di? Ay sus! Masigurado nga dan pamilya na dayta a Miller ija Pilipinas. Iso nga rumbang nalaang alipata mo rinsan. Sayang ti kinapintas mo niya. Kita man no? Nabaketan ka nabalasang gapoy ti dayjay a lalaki. Sayang ti puli insan. Puwera angaw insan ha. Ni Miller laang tilinaon ti puso kan panunot ko. Iso lang ti umunakan maudi nga ayat ko. Ay, seryoso? Wan insan, seryoso. Unay daytan nga ayat-ayat? Sana all, insan. Ang kasanupay ngay dayta nga ayan-ayat. Adda ka dito'y Amerika. Adamat ni Miller ije Pilipinas. Awan mat kontakyo. Di mo matamu no nakiasawan nga agpaiso iti sabali ni Miller. Ay na, nakakaloka ka, insan. Jenny, iya. Papa, Marignag. Ininot, di ba nagkapsot ko? Panagkunak, kat sana ko nagbayag pa. Papa, di kay kumamat ang sawi ti kasta. Kasano akto lang inawan kayon. Patimkirin niyo kumati pa kinakami o. Amo kamagasan kayo pa'y papa. Ura di mo ibaga. Amo, gaging gahita. Kat ni Miller pala ang dayatam. Papa, Ura kasano, di pa nagipakitam kanya kalaragsak ka. Marik naglata ti kinaliday mo. Pagawanan na kumanak ko. Noy niya dayo ka kin ni Miller. Nagbalina ka na ulpit kan ka. Tilang bukod ko pagragsakan, ti pinampanunot ko. Itakla nga maamilis, nga dugaya man, tinapasakitag. Pagkawanan na ka. Gapo, talinapdak, ti pagragsakam. No jak siguro linapdon ti ayan ayat yukin ni Miller. Nalapit, anaragsak kayo kumaitan. Anagpamilya. Ket nakitakpay kumada kitang pokok. gustunan papa. Di yun ipilit ti agsaw. Nakarkaro marigatan kayo. Manipon siya. Itat kun tinananay away-awayayo kinimilan. Sabay ko ma. Saan pa yan nalataw ti amin. Dawatag kay kitawan nakto iti pumakawan. Kankuara. Agraman iti inana. Anak ko. Pagkawanan na. Kuma. Anak ko. Papa. Papa. Saksi da ito ang lugar. Tayan ayat abinokal me kini Jenny. Pulo na tawen tinapalabas. Manipod da iti naudi ang nagkita kami dito eh. Ay. Inkarik iti bakik. Ngay sulang ti umunakan maudi ng ayat ko. Inkarik. Ngay sulang ti babae ng ayatak. Aging gatong palbiyak ko. Ngam. Ay. Gustong sakit ni anak. Panawan matantap mo asikaswag ti bakik. Gamin. Lumaklakaya kon. Mapapanmatan ti tawan. Noon day mo tinapanawan ti panaguray ko. Panagkunak.
Kasan ko na mauray ti panagsubli ni Jenny. Kan bangag matyagayat kan bayat. Dito ang lugar tinagbalin asak City and me. Iso da iti matlang ang lugar. Ti mga saksi. Iti panangtid kun iti wayawayak kadagitirik namin. Panahon mo siguro. Tapno waswasa kan. Milan, Jenny! Milan, Jenny! Ang yaman nagtalagsubli ka matlang. Among ka di nga. shh! Gusto nan, di mon baliksan pa. Nagsarita kami kanina na Delia. Kat imbaga na aminan kanyak. Jenny! Milan, pakawanan nak no nagbali na ka nalupoy. Kadyak in laban kan ni papatiayan ayat. Pasensya kan, no mas pinilik tim madayo iti danam. Anag babawyak, kabayatan ti kaadak ijay Amerika. Jenny! Sakbayan uyos ti hangas ni papa. Inyunay-unay na nga idanon ko kan ti panagbabawi. Kan ti panagdawat na iti pamagawan. Kadang iti saan anasayat nga inararamid na iti kalabas. Sabay ko mata mapakawan mo ni papa, Milan. Nabayagan na napakawan ko ti amam, Jenny. Iso nga di mo nga rudan panunutan dahi ta. Napalabasan dahi chay. Tinapatag kita kita ti ang dama. Kan ti masakbayan. Noon daya panawan ti panagsinata. Jak pulos na gayat iti sa palya babae, Jenny. Kaputa, kasing karik di ka. Sika, ti umuna, kan maudi ngayat ko. Katita, tadakan. Ituloy ta, ti ayin ayat ta. Ang kalaysatan, iti kabita na panawan. Jenny. Iti panagsubli ni Jenny, nagkalaysa kami adagos. Nalaos ti panagyaman mi nga agasawa iti Diyos. Ngamin, pinaraburan da kami iti dua nga anak, iti naminsan a panagpasngay ti asawak. Ita, at damoten bukod a pamilya dagiti anak mi. Kat da kami nga agasawa ti ad-adda a mangay aywan kadagiti apo ko mi. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. To'y pagayam mo, Miller, ti Sodipan, La Union. Ken ka pagayam Miller. Tinapudno nga ayat ket makauray. Uray manupay atawon ti aglabas. Saan alapod ti uray milya-milya ti kinaadayuna no lakit di taadda talek ken respeto. Uray kasanupay asakit ken saem ti paglabasan addan tulad taragsak a magunod iti kamaudyanan. Kasta ti kinasamit ni ayat iti dua a puso nga agin inayat. Alakastan pagayam Miller, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag, naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito'y YouTube. Nang nangruna unay dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Ket sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Julie. Tubuak ti probinsya ti Ifugao, ngamiti agdama ket agnanaedak dito'y Benguet. 5 atawon mimetten a nagayan ayat ken ni Dexter. Sakbay a nagkalaysa kami. Tubo ti laonyon ti asawak, ngem nakadistino ita ijay abra. Iti uneg ti 5 atawon a panagdenami kas agasawa, awan met ti nagbalin a parikot mi. Nagbalin met an anayas ti relasyon mi nga uray makuna a long distance relationship. Gapu nga rod iti trabaho na. Iso na laeng, taaddamat latta dagiti banag asaan tayo a makontrol. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naisaganam ka din dagiti itugot ka ba, Dok? Bakit? Wan, itay pa ang nakasagana. Tayo uniform ko nga eh. At daaminan iti traveling bag mo. Ihangar mo to apaman asumangpet ka. Iti kasta saan to ama kunas-kunas iti bang. Wan bakit? Katagyaman na ka. Agsingsingpot ka dito, Wan. Tani, sigurado nga inton umayabulan tumanan di panagawid ko. Katsigod mat anasingpet lakay. Si kakit di ati agsingsingpet ijay. Ha? Ayun gayam, kumusta mat tanti ko nam apa nang i-request mo iti pan nakaidistinong dito eh. Ay, kwa. Awan pa'y mat nga rod. Barang ano, aprobaran dan tumatlaan. Nabayagan day dyan. Wan nga rod. I-follow up kung tuman ngagpaiso. Barang saan da pa'y a-reject ti request ko. Ala, agawaam nga rod ti agrupat ta ni Aldawan. Amangan no agurura yan, dagiti kakadwam ijay baraksyo. Kumusta kayo matan ka ni Dexter in San Julie? Kaasi ti Apo, okay kami laang mat-insan Claire. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Awan mat nga minuna yun makitkitak a post mo iti Facebook. Isuan nalagip kayo ako mustaan. Ado nga min ti pakakumikumak insan. Iso ajak una yun masangot ti agpost iti Facebook. Kastaya insan? Wan insan. Kunaklakit din no saan kayo nga okay ka ni Dexter. Iso nga awanan makitkitak a post mo. Anya? Awan kinapod no na day tang atap mo insan. Awan parikot mi kini Dexter. Okay kami iti asawak insan Claire. Di mat. 5 atawan yun ngagdandan na. Wan insan. Apay nga ngaging gaita, kat saan ka pa'y laang mat ngagsikong. Ay, wan nga rod Ang ampatsik adum tang tulat ta daytan. Ay sus, kita insan. Amangan no agbalaw kan tulangan kat addagaya man inauna aputot ni Dexter iti sabali a babae. Nasingpet ni Dexter insan. Amok adinan tumaaramid day ta kanya. Pudno anasingpet. Ang di mo lang amo insan. Nang runa kat adayo tinakay distinuan ti asawam. Saan mo ang mabantayan dagiti garaw na insan Julie? Lupos kan sabat, Julie. Dexter. Apay nga ngaging gaita. Kat di ka matlaag si Kugan. Kahit ko una intimad ni tanak, Julie.
Ang apay nga aging gaita, di na ko laki din maipayan ita anak. Ay kat dumtang tulat ta dayta alakay. Saan ka kading agapura? Magagara na karudmot na namadta ni ita anak. Apay narigat ayang awatan dayta, Julie. Dexter. Makaumat ikas to yabihan. Tay kumabot at da ubing awir tunggal agawid ak ngagapoy ti trabaho. Ngam awan mat. Makauma. Ne, kat papanamon ngay Dexter. Umara. Mapana kag biro kiti pagpalabasan kiti oras. Agawid ak to inton kay kayad ko. Ang subli ka dito Dexter. Dexter! Nasaya at may tasimang pitkan bakit. Kumusta nga di anak ta? Okay laang matlakay. Awan ba makita ka nagbaliwan na? Di mo laam mo bakit. Amangan met no naragsak laang anang sangukin ka. Ngimti kinapudno na. Malidliday di anak ta. Gapoy tikas di ngar aramidan ti asawa na. Ay, nalabit akas talakay. Nasapamot ngamin asimrek iti trabaho na. Iso asaan kami unay ang nakapagsarita. Ay kat pasyarim tumalan abakit. Iti kasta at damot kasarsarita na. Nagrunan no kastoy nga awan Dexter ija dagusda. Wen lakay, talaga akas ta ti aramidag. No apay ba't ngamin nga aging gaita? Kasan pa'y lang agsikog ni Julie? Wen nga rod Agam, saan nga umanay arason day ta? Tapno ag babae mo't ni Dexter. Sa bagay ba't kiti Ang awan ba't ebidensya niya lakta nga na babae ni Dexter? Suspitya na lang Day takit nga rod lakay. Isu nga rod ako nak ana sa isaya at no kasarita na ti asawa na. Iti kasta, saan puro suspit sa latan? Wala. Narigat no puro suspitya lang ang awan mo't ebidensya na. Bayam, takasaritak tumanan dya anak ta, inton mapanak ija dagusda. Wen bagay, ibagam ta paliiwan na pa'y anaimbag niya asawa na. Pinken na pa'y nga umuna, no talaga nga agbababae ni Dexter. Oh, apay amulmulagatan nakmatlatan Dexter. Adda ka dirugit iti rupa. Ha? Ay, kuha, bakit? Aggunay ka ditan ata ni Aldawan. Amangan no ibati da kadagiti kakadwam. Sakbaya pumanawa. Kahit ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kin ka. Ha? Pamakawan ko na, Dexter. Makunkonsensya nga minuna yun. Ne, ay niya ti kayat maasawan. Aklo na ka nagbabayak. Ngam na miris ko si kagayam tayo etak. Iso nga insina kung dahi dya babae. Anya, Sorry bakit, Wen? Sapay ko nga. Tamapakawan na. Ikari, sana na maulit. no kasta. Talaga gayam apod no ti atak ko. Wen, ngamkas na ko na akon. Awan kamin. Winaswas kong ti relasyon mi. Kaputa si kalang ti babae nga ay ayatek. O anya, mamatikan itinaybagak indikan ka insan Julie? Claire, Di mo malapdan ti asawam nga agbirok iti sabali a babae. Nang runa kat kasta nga awan pa'y anak yu. Iso anas ken lang nga agpasikog kan. Iti kasta, di na kanto isukat ni Dexter, Julie. panagkunakit saan nga umanay arason ti kinawan anak mi. Tapno ag babae. Di ko namkit Talaga akinayat na tinagbabae. Sa bagay matkit di Kat kumusta kayon? Okay kayo ka din? Ay atak unay ti asawa. Eso a pinakawan ko. Barang ano din antun ulitan pa'y nagbabae. Ay sus, mamati ka. No nakaramanan day ta, namnamaam nga ulit-ulitan nan insan. At damat kan kwanan day ta insan. Adda kan kwanan no di na tong palan ti karinan. Makaamumutin ngam no bilang man. Amangan no jak tumatan mapakawan. Apay ngamin ay amamat pati ka kadagiti chismis, Julie. Siyak ta asawam.
Isasyak nga rin tirumbang nga patyam. Talaga anatangkan ti ulbod mo, Dexter. No kunak nga awan ti babae. Awan, naawatam. Awan, awan, awan! Narigat ka di nga awatan dayta, ha, Julie? Sigurado ka. No di ka mamati, nasa isayangat lang na pumanawak. Iti kasta, mapnag ka, kat awanan ti pagsususpityaam. Agsinatalangan, Anya? agsinatan. Iti kasta, malpasan dito yung apa. Kinapudno na umakmutan. Kanayon lagi din nakastoy. Sorry, Dexter. Pakawanan na kumanuan yaman dagiti madian ay sawang ko. Pangaasim ta di na kumamat panawan. Kasano? At puro ka suspektya. Pudno ang nagbabae ak. Ngam iditay kay. Napayagan nga inidyak dahi ta abisyo. Ita, ipapilit mo nga damarin babae. Inton kwan, ipaypaysok lakit ng arudan. Makita. Sorry lang ay. Ikarit, saan ako nga agsuspetsa? Basta di na kumamat panawan. Pangaasim, Dexter. Agpayso bakit? Wen ko naklangarudan. Uray mapantapay iti doktor ita. Iti kasta, mapnag ka. Ay na, niyang may ladawon tiragsak ko bakit? Nakaragragsa ka talaga. Kamaudyanan na, adan na nakta. Oray siyak lakay. Banag arumbang apagyamanan tayo ti Diyos. Ngamin, sinungbatan na matlaang ang tinabayag nga ikarkararag ko. Apan, aglib ka may langit ti trabaho. Bitikas na, maiwan naman ay bag ti sikog mo. Aglivak to inton dandani akon agpas ngay lakay. Sigurado ka, akapagilam tagtrabaho, kabayatan di pa nagsikog mo? Wan, awan rumbang apagdanagam. Kabailak ti bagi, Dexter. Awanan ka itibain, Dexter. Ayok ka. Sorry, bakit? Ikarit, saan na maulit? Agbalbaliw ako na talaga. Promise. Anya na unay ayat ipagkurkura ang akan ka. Apay nga ulit-ulitan na kaluklukwan, Dexter. Apay! Sorry nga Ruden. Tsaking kagarat amin ko nakmat. Saan na maulit, bakit? Basta pakawanan ako man, ha? Ang mumlang arudan ang masikugak. Ngam kastapay lang ang tararamidam. Di ka kadiagdanag. Pampalipas oras lang ang dagijay. Sigamat tayo ayatak. Sikat na asawa. Iso ang di ka madanagan. Ta sikala ang matibabae ti biyag ko. Sikala ang ti ayayatan kan ipatpatag ko, Julie. Kunang ngagbalbaliw ka. Ngam awan matlat tagayam. Aklunag, basol ko ta amin. Iso sorry ka din, bakit? Sorry. Ikarit. Talaga saan na maulit. Ipamaysa kayon iti anak ta. Promise. Diya ko na mo tiramitag nanang. Tunggal pumanaw ti asawa. Panagrik na katadamanan sa baling aramitan na. Panagrik na katluklukwan nakmanan ni Dexter, nanan. Ay, maawatan ka, anak ko. Maawatak tiriknam. Agam pangaasim ka diya, tadi mo unay tagladingit. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak ka na kayong agina. Panunutom ko mamatiin inawam, anak ko. Nagsakit, nanan. Namin anon at aras ngay naramid na ti kasyari. Namin anok matna na pinakawan. Namin ano ang nagkariadinan ulitan. Ngam ulit-ulitan na matlata. Madudug-una yan ti pusok, nanan. Panagkunakit na bambanog ako ni ti kastoy a sitwasyon may gagasawa. Bala, Huston. Huston day ta panagsangsangit mo, anak ko. I-relax mo ti panunod mo. Iti kasta, makainana ka. Panunutom ko matiin inawam, anak ko. Nasgan ngagbalin ka anatibker para kan ko na. Anay ko, Apa yan, anak ko? nagsakit
Tipusong ko na na. Anay ko! Diyos ko! Basta na yung sakit na! Ah! Tunan, anak ko. Makapadakis ka ti kasta pa nagsangsangit mo. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ka. Kaya tumatay matay na Kaya ko nasurutan ti anak ko. Saan, anak ko? Pag-aasim, tadi ka kumamot ang sao iti kasta. Laglagi pam. Agda kami amang ipagpatikan ka, anak ko. Nagsakit na Nagsakit. Nakakaasim ti anak ko. Apay nga isupay tinapukaw. Sakla ko man. Sakla ko man, nanang. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos. Iso na pasabak ti kastoy, anak ko. Iso adi ka naglading tuwan. Ti rumbang nga aramidam itakit kumarara ka. Kidawam iti Diyos, nga ikan na ka iti kirid ken pigsa. Tapno malasatam ti panubok, nga intod na ken ka. Inyagan kay ti kanam, Julie. At to'y, mangan ka. Kaya't mo ka ti asubuan ka. Diyak kayak ti mga. Kang ronaan iti amin. Diyak kayak mamakita ti panagrup-rup. Julie, sorry. Sorry talaga. Basol ko ti amin. What? Basol ko ti pan nakaregreg tininawang. Sorry, bakit? Sapay ko mata mapakawan nakpay. Ang asim ta bumano kay ti sangwanak. Saan kumamata ka sa Julie? Addaak dito'y tapno andingayan ka. Addaak dito'y tapno... Nalawag mo't siguro tinamag mo, Dexter. No kunak ang pumano ka, nauwatang. Diyak kaya't ang makita ti panagrup-rupan. Iso ang pangmaasim ta pumanaw kan. Pumanaw kan kat di ka nagpakita pa'y kanya. Panaw! Julie, anak ko. Pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka kumamot. Awan ganas ko ang mga nana. Manungal daw na kasta ka. Amom ka di amadandanagan kami ni tatang mo. Gapoy ti kasta asasaadam. Saan pa'y akan ibusanan tilubong anak ko? Naglagi pa mga adda kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kasta ti kunayo. Gaputasaan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Nana. Maawatan ka anak ko. Ang di ka kumamot mabukawan iti namnama. Patsyak nga da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Iso pa nga asim. Tadi mo kumamot papasan ti bagim. Ngamin, si kamot laeng ti agbalin a nakakaasino bilang laeng. Julie! Ayup. Sikat ti aking basol no apay anapukaw ko ti anak ko. Basol mo! Basol mo, Dexter! Sorry, bakit? Sorry talaga. Agsinatan! Diakon kabaalan ti makidan napay kan ka. Sunggarak ang makakikita kan ka. Saan, Julie? Pag-asim. Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanyak. Di na kumamot sinaan. Ikarig, aramidan kami nakabangla ka mang sulnit ka nagiti nagkurangag. Basta di naksinaan.
Ipagputing ka unay-unay. Bakit? Di mo man sang kaibalikas dayta. Ngamin, jakon mamatikan ka. Julie, Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka, Dexter. Isuad di na kun maala iti kasta ang panagsangit-sangit na. Lakamon ti bunga ti kinababaero kan kinaulbod mo at tao. pasensya ka na talaga, Julie. Pagpapabuya ako lagi tinararamig ko, iti kalabas. Sorry. Sabay ko matumapakawan na bakit. Awan ti aldaw asaan adumawat iti pamakawan. Pasensya ken sorry ti asawak kanyak. Makita ken mariknak met ti nalaos a panagbabawi na kadagiti inararamid na iti kalabas. Pudno asaan kami anagsina kas agasawa. May maysa a balay ti ayan mi ngem nagsina kamin iti kwarto. Diyak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kayat ko unay ti agibales. Kinapudno na ado dagiti kachat ken katetex ko ket aklonek a makisinsin narakak iti ruwar iti agduduma a lalaki. Ngem aging galaangan ijay. Nagado ti saludsod ko iti Diyos. Apay asyakpay. Apay ati anak ko pay. Apay ano asino pay ti pudnong agay-ayat isupay ti malukluko. Jakon ammo no anya ti rombang aramidak. Sapay kuma taiwanwannak. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Pudno anarigat ti mamakawan. Ngem awan imposible no lakit di ta kumararag ka kani Apo Diyos. No kunam nga agibales ka, maragsakan ka nga rod a makakitkita iti asawam a magilgilti? Saan? Ngamin, saan ka akasta a klase ti tao? Saan ka di? Ammom no kasano ti kinasakit na. Ita, aramidam met? Maawatak ti riknam, maawatak ti pagdaldalanam. Saan ka matkit di a mapabasol no apay akasta ka ita? Angam panagkunak ket saan anain kalintagan ti kunam nga agibales ka. Ngamin, si kanto matlaang ti agbalin a nakakaasi. Ornosam ti bagim pagayam ko, kasaritam ti asawam. No talaga adi mo pa'y kabaalan asangwan, panawam pa'y laang, iti kasta ket makapanunot ka iti nasayaat. Ikamang mo amin ka ni Apo ti dagansen a marikriknam. Patsyek adumteng tumatlaang ti aldaw a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas.
Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat kat manipod iti may sa apagayam akayat na ti agpailingad itinagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, numaminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin ama naging bubukod nga isumatan ti makagapo no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan anasayaat adida ammo nga isumat ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin apadas ko. Padas anang tad-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kun analinisan ti kusina. Isaronok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak medten. Maragsakan met siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, nay matan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas. Kanay, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta, daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nana? Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas, samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan matlata? Ay, kas laki markaro ti kas jay atrato na kanya. Manipod na gabrod ni Randy. Kas lasaanan amanugang ti pangibilbilangan na kanya. Ar-aramidek mat amin akabainak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoy panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanya. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Ah? Saan mat lakay? Okay aklaang gitoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asan kami pa'y unay nga asidag iti tunggal maysa. Di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaang, Randy. Anya nga tano lumasin talaangan. Iti kasta, saan ka na marigatan kininanang? Agabang tauray ta si digmutlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang wag may santun dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Isa bayam ka di ngagkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si dagmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo ka masursuro naktumatlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpad ka talaga bakit? Nagasa takunay, kaputa si ka tinaasawa. Big at anak kami suot ka idita. Apay ka di manan May salaang mo't ti makagapo. No apay ngagkaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino man nan ay tidakdak ka matam mari idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon maray. Di mo man lamalaplap ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramiden na ken ka.
nakasingsing patupay, nakagagagaat kaan, nasikasupay. Na, di ka kaagyaman, ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya sila. Itita, Inagaw na ti anak ko kanyak. ha? Pudno ba? Kita ama, imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saan na? Ta iti dayjay moten asila. May kadwa aklaangan iti anak ko, Mariminda. Iso ama surunak a talaga. Ha? Basol day ta asila ti amin. Basol na. Ay sos, talaga di kag pampanunaw idita. Adan asawa jay anak mo, iso a natural laeng nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaikikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta sila. Siyak aben ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti day ta babae. Kasadum ko mga aramidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta, aramidak amin akabaulak tapno agsinada. Dayta titandaanam minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay Manong Randy? Ay kat nasahat ano kasta, Ara. Kat kung stada ngay kanumat ni Pilipinas. Nasaya at damat ka no, Manong. Iso na laang, ta na istoryan na saan pa'y gayam nga okay ni nanang mo kanti asawang. Ha? Parparigatan kanumot ni Nana Edita ni Sheila. Ken impang tana kanupay ang mga rami da ito iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya. Ang awan matimbagbaga ni Sheila kasta kanya. At saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpot mat nga min ti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adi na kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi matasawa. Gusto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa bali agparparik na kanya. Ket, anya ti planong ita, Manong Randy? As ka na makasaritak ni Nana. Kastamot ng tasawa. Pagkaking kwa na. Nupudnot inamwak. Sana mabaling agnanahayo na kasadyay ti sitwasyon da. Wan amanong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, ha? Laglagi pa mga inamlat ta day chay, Manong. Ay, dak man na muna api ang kasadyay ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadagiti nagbali na nubyak. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanyak. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutang siguro, ang mga nupanawam nga agmay may sa, iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yan nanay dita? Naganano kayo? Dandaling saan na may drawing tirupa yung kapit kasta lang ayo, nana. Hay, talagang agburburag ti darak, Rigor. Agburburag ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adi na oras. Ha, suron kaun. Happy kami na yan, nana. Kanya tinapasamak. Kala sino ang babae didakdak kamatay niya ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Isomat lagaya makasta tilagayo simungan. Kapugaya may timanukan niyo. Wan, gapukan ko Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak topolos mapakawan da dya sila. Saan apulos? Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tiguray yung timanukan niyo, nana. Ay talaga Iso nga imayak ditoy. Taday paramid kuken ka, Rigor. Aling lano, nana. Basta kumita akong mata. Katun alangan mo. Siya ti makamak. Kanya talamida, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang kang agar-aram kini sila. Iti kasta, adda maipulong ko kini Rande. Naitalang ka dinala.
basic. Inton bigat mat lang. Rugya kung di paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Aha. Adoy. Ah. 500 pesos lang. Nilalay dito mat. At ayaw kurang na ito. Nayunak inton maaramid mo, ti ipaparamid ka. Eh, sana mabalin na. 50% tinawad-tawad ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanya. 10,000 ti kabuuan na bayan mo kanya. Isurumbang na lang. Ang 5,000 mat kuma. Ti down payment mo ita kanya. Anya, nagninamatan. Eh, katuwa na. Apay, just. Ay, apay, awan lat bawas namatan rigor. Awanan na. Di kagda nagtasyubol mat. Di kayat ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo, di kayat yo pasamak. Onya, kayat yo, wala saan. Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli akmatla ang adagos. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublik rigor. Sila, balansan ko! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita, intaray da ito ospital. Anya, Ay, angam, apay tata. Anya tinapasamak ka ni Nanang. sigom ka na kiti nakakita. Agdardaras ka na o nagbalasew. Isuan na dong par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kuana. Diyos ko. Sa dito ti ayan ka. Oo, di kay pa'y unay agkut-kut ni. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito'y ospital, Nanang. Naaksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito'y ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Dinardaras ko mat tinagbanlasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Apay. Apay ang napasabag tikas na kanyak. Apay. Malading ita na kuunay tikas sa napasamak ni Nana. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa saan to makapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kwa na. Nagyamanak bakit? Kay tilikudan ti amin ang madiatrato na kin ka. Nagsayaat ka latakin kwa na. Ha? Di ka naglibak bagay. Oray di mo ibaga kanyak. Amok ti mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wan bakit? Di mo't na ibaga kidengken ka. Amay may sa akumpanya ti ayan mi titoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nana Mindakin ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isuan amuak bakit? Ala, bayamon lakay. Lipatan tayong tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itaken kwa na. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo't ni Nanang deta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatig na kamutten, kas manugang na.
Umusta ka, Mari Idita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy dipilid a pagtugawan, mare. Sana balay, tama kapag nakantumat laang. Isuna laang taanusam Ngamain, talaga medyo mabayagan pa'y siguro. Masapol nga may ngagpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak ket si kamet laang ti makasungbat kadagita sa ludsud maray. Mare Minda, Mas daawak laang maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay a tao dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay akastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos. Nay, anya ti kayat mo asawan Mari Idita. Adayta, nalpas kayon a pinadigusan nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nana? Itilikudan ti madingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratom kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Pinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila, Awan rin ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanya. Jak imbagbaga ka ni Randy. nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na. Gapo ka nagiti saan anasaya at ngay nararabid ko iti kalabas. Kasta mo tan iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente. Pakawanan na ko ma. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Wen, Sheila. Awaten kan kas manukang. Katayaten kan ipatag kamutan kas pudpudno nga anak ko. Agyaman ako na inana. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlaangan tinabayagan nga ikarkaranak ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisuna nga anak ko. Adadwa nga anak da ka ni Sheila. Dadakkelan dagiti apo ko kat kaasi ti Diyos. Ininot ang nagsubli iti sigod ti panagnak agingga anagimbagak. Siyak nga rod ti adada ang mga asikaso kadagiti apo kok ita. Kat manipod idi nagbalin kami matan anasinged ka ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kinkwana. Kat pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin inpaayan nakpay iti may kaduagon daway tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy mantipadas ko ajak topolos malipatan. Toy pagayam mo, Idita. Ken ka pagayam, Idita. Nuapay met ngamin ano maminsan, masapol a masaktan tayo pay. Masapol nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang.
Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam idita ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.